pas l'air vilain. Joli brochet d'environ 75 cm, 70-75 cm. On va procéder à sa remise à l'eau immédiate. La monture est vraiment petite pour un gros comme ça. Il m'entraîne dans les herbes. Ah. Brochet d'environ 65-70 cm. Joli poisson. Non, en basse. Je vais le tenir collé serré là maintenant parce que il est toujours après donc. Oh, c'est un brochet. Ouh, le beau bec, regarde ça. Tu veux la trappe ou je l'attrape? Eh ben oui. Non, non. Magnifique brochet, environ 80-85 cm. Retourne-y. Ah, petit silure. Un poisson d'environ 90 cm, 1 mètre. Jolie cendre, environ 60 cm, 55-60 cm.
Je ne sais pas. Ouais, je pense. Puis ouais, il est joli celui-là. Ouais. Ah non, en fait, il fait 40. Regarde. C'est joli quand même. Tiens, tu me tiens la canne, je vais te choper. Regarde, sur le bord de la gueule. Magnifique. Hop. 45 cm. Pris à la petite vendoise. Hop, retourne-y. Encore une jolie perche, environ 28-29 cm. C'est vrai, fait un peu plus de 30 cm, joli. Un petit peu plus joli. Une perche. Ouais. Le. Bouge pas. Lève les rames. Oh, la taille du poisson. Oh putain. T'as vu la taille de la gueule que ça? Oh, il doit faire plus de 50 cm. Et ben, sympa pour la petite sortie. Hein. Regardez comme ça. Ça ressemble, c'est une tête de brochet sur un corps de perche. Hop. Tiens, manipule-moi la canne s'il te plaît. Oui, bien sûr. Hop. Ouais. Si, si.